Экономикӕйы райрӕзтыл чи ахады, уыцы къабӕзтӕй иу арӕзтадон комплекс. Йӕ фӕлгӕты та фӕндаггон хӕдзарад. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты рацарӕзтӕн ис сӕрмагонд программӕтӕ. Ацы аз сцалцӕг кодтой 102 километры, бындуронӕй 57. Ӕдӕппӕтӕй уыцы ӕмӕ фӕндаггон ӕндӕр куыстытыл 2002 азы схардз кодтой 5 милуан ӕмӕ 300 000 сомӕй фылдӕр. Ӕнтыстджын куыст бакодтой Национ проект ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕм гӕсгӕ. Профилон комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй пъланмӕ гӕсгӕ нырма бирӕ объекттӕм базилдзысты. Куыст афтӕ рӕвдз куы ахӕсса, уӕд, дам, цалдӕр азмӕ ӕппӕт ацӕуӕнтӕ дӕр нывылгонд уыдзысты. Афӕдзы хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕртӕ-цыппар минутмӕ кусджытӕ асфальт 100 метрӕй фылдӕр тауынц. Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ ног фӕндаджы уадздзаг 57 километры уыдзӕн. Стыр пайда у, автоматикон ӕгъдауӕй чи кусы, ахӕм техникӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ ифтонг у, фӕндаджы уӕлцъары ӕмрастдзинад чи бӕрӕг кӕны, уыцы системӕ. Сӕрмагонд иртасӕг приборты руаджы кӕсынц асфальт бӕрзонддӕр ӕмӕ ныллӕгдӕр цы рӕтты у, уыдонмӕ. Афтӕмӕй йӕ хӕрзхъӕддзинад зынгӕ хуыздӕр у, уӕдӕ лӕугӕ дӕр фылдӕр фӕкӕндзӕн. Техникӕ у немыцаг. Иуылдӕр мӕнӕ уырыссагау компьютерыл конд у. Мӕ компьютер ӕвдисы мӕнӕ дыууӕздӕн йӕ хабӕрттӕ. Ам равдис уӕлдӕр уый цӕуы ӕвдыст уӕлдӕр цӕуы, дӕлдӕр ӕвдыст цӕуы, дӕлдӕр цӕуы. Йӕ йӕхӕдӕг ӕмраст кӕнын у, машинист дӕр уӕле куы нӕ уа, уӕд нӕу мӕнӕ операторӕй. Иуылдӕр комплексы куыст кӕнынц иумӕ. Ныртӕккӕ тауынц фӕндаджы фыццаг уӕлцъар, дарддӕр та рахиздзысты дыккагмӕ. Фӕндагаразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Техникон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ фӕндаг уыдзӕн ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Аразынц дзы дыууӕрдӕм цӕуӕг фӕндаджы хӕйттӕ, алкӕцыдӕр дзы у фӕйнӕ ӕртӕ метры. Фӕндаг уыцы иу тауынц цалдӕр раны. Ныридӕгӕн кӕронмӕ арӕзт фесты ӕртӕ хиды, 34 дондзӕуӕн хӕтӕлы, ӕртӕ быцӕукъулы, сӕ дӕргъ 120 метры. Уӕлдай тӕссаг кӕм у, уыцы рӕтты та аразынц бырутӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фӕндаг куы байгом уа, уӕд дзы зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн Мӕздӕгмӕ районмӕ баст экономикон уавӕр. Фылдӕр хӕдтулгӕтӕ цӕудзысты уырдӕм, фылдӕр ласдзысты хойрӕгтӕ дӕр. Уӕдӕ бынӕттон цӕрджытӕн дӕр ӕнцон уыдзӕн Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Цы рӕстӕг-иу хардз кодтой ныридӕгӕн, уый дыууӕ хатты фӕкъаддӕр уыдзӕн. Эта дорога очень важна. Ацы фӕндаджы арӕзтад тынг ахсджиаг у экономикон нысаниуӕгӕй уӕлдай ма ис социалон ӕмӕ политикон ахадындзинад дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ ныр мах, Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ, нӕ республикӕйы сӕйраг хаимӕ ӕнгом баст уыдзыстӕм, фӕхӕстӕгдӕр уыдзыстӕм. Ацы фӕндагӕй уӕлдай ма афӕдзмӕ Мӕздӕджы районы ацӕуӕнтӕй рацарӕзтой 16 километрӕй фылдӕр. Егъау программӕ скодтой Алагиры районӕн дӕр. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты уым та сцалцӕг кодтой фӕндӕгты 19 километры. Зӕгъӕм, ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕрцыд Дзуарыхъӕуӕй Ӕрхонкӕмӕ фӕндаг. Ныр дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Кусджытӕ раивтой бетонӕй конд уӕлцъар, базылдысты фӕндаггӕрӕттӕм. Фӕзындысты ма дзы ног фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ хӕххытӕ. Аккаг уавӕры фӕндаг хорзырдӕм фӕзындзӕн уӕзласӕн хӕдтулгӕты цыдыл, транспортон хӕрдзтӕ ӕмӕ экономикон бӕрӕггӕнӕнтыл. Дыгуры район. Аразынц дзы Црау-Гористы фӕндаджы уадздзаг. Нырма уал конд ӕрцыд йӕ иу хай. Фидӕн аз куыстытӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты. Фӕндагӕн стыр ахадындзинад ис, зӕгъынц бынӕттон администрацийы. Уӕлдай пайда у уӕзӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕн. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы Весенняя уынджы рацарӕзт. Фӕндӕгты цалцӕджы программӕйы ацы аз рауад ӕппӕты стырдӕр объект. Специалисттӕ раивтой фӕндаджы уӕлцъар Соколайы-фырты номыл уынгӕй Дзусы-фырты номыл уынджы онг. Ацӕуӕн дзы ис ӕхсӕз рӕнхъыл. Фӕхуыздӕр фӕндаггон ӕдасдзинад, уӕдӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр нал цӕндтӕ кӕнынц. Асфальт ӕвӕрынц ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ныридӕгӕн фӕндагыл фӕзындысты ӕмбӕлгӕ нысантӕ, банывыл кодтой фистӕгцӕуджытӕн ахизӕнтӕ. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн дӕр дзы ис сӕрмагонд фадӕттӕ. Ног аз ацы ран куыстытӕ дарддӕр цӕудзысты. Федералон нысаниуӕг цы фӕндӕгтӕн ис, уыдон сты ӕхсӕнад Кавказы бӕрны. Сӕ разамонӕг Руслан Лечхаджиев куыд радзырдта, афтӕмӕй сын афӕдзмӕ бирӕ бантыст. Сцалцӕг кодтой фӕндӕгты 64 километры. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы. Уым Ӕрыдоны доны сӕрты аразынц хид. Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг аразыны бар дӕр сын радтой. Проект ӕмӕ йемӕ баст гӕххӕттытӕ паддзахадон иртӕстытӕ ацыдысты. Фӕндаг уыдзӕн цыппар тӕлмимӕ, йӕ дӕргъ 15 километры. Ӕмткӕй райсгӕйӕ уӕдӕ аразджытӕ зилынц фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр. Хорз ӕххуыс сын у Дзуарыхъӕуы завод. Мах зилӕм нӕ фӕндӕгтӕм, нӕ куыстуаты бӕрны ис, зӕгъӕм, Фиагдонмӕ фӕндаг, ӕппыныдзух дзы аразӕм сыгъдӕгдзинады зиутӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ бӕрны ис Архонкӕйы Дзуарыхъӕумӕ фӕндаг, Архонкӕйы Джызӕлмӕ, Дӕллаг. Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Санибамӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ ма Къодахджынмӕ дӕр. Сӕ уавӕрмӕ сын кӕсы фӕндаггон хӕдзарады комитет. Арӕх сыл азилынц. Сӕ хъус дарынц, цӕмӕй фӕндӕгтыл сыгъдӕг уа, мах дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ алцыдӕр афойнадыл кӕнӕм. Фӕндӕгты уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц канд бӕрнон кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Уый сӕ хӕсыл нымайынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Цы кусой, уый та сын ис. Пырх фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, картӕйыл зӕрдӕхсаинаг рӕттӕ бирӕ ис. Ныртӕккӕ уал дзы фӕнысан кодтой фӕндаджы 105 уаццагӕй фылдӕр. Фӕндӕгтӕ кӕнынц хуыздӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ бӕстон кӕй скодтой, уыдонӕй рахъаст кӕнын бирӕтӕй мӕ бон нӕу, фӕлӕ хатгай дӕр бахауы. Ер мӕнӕ хӕрзрӕджы Мичурины уынг арӕзтой, мӕ кӕрӕй-кӕронмӕ скодтой цалдӕр мӕй уыди хгӕд, ӕмӕ куыддӕр ӕй бакодтой, афтӕ кӕмдӕр бынӕй хӕтӕл атыдтам уӕлӕмӕ дон цӕуын. Ёсы хъуыддӕгтӕ хъыгагӕн вӕййы. Ног уынг арӕзтой Весеннийы дыккаг хай, уӕд уым райдтой хӕтӕлтӕй. Ӕмӕ йӕ, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕй-кӕронмӕ баивтой ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕм. Фыццаджыдӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр цалдӕр хатты загъта, исты кӕнӕм бӕстон уӕд хӕтӕлтӕй райдайӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтимӕ фӕндӕгты уавӕрмӕ афӕдзы дӕргъы кастысты ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Мы практически по всем этим дорогам Ацы аз мах ӕппӕт фӕндӕгтыл дӕр зылдыстӕм. Арӕзтадон компаниты минӕвӕрттӕ проект чи арӕзта, уыдон фӕндагаразджытимӕ иумӕ. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ нӕхимӕ ӕмӕ ӕндӕр къамистӕм дӕр нысан кодтам. Стӕй, зӕгъӕм, мӕйы фӕстӕ кӕнӕ уымӕй къаддӕр фӕстӕмӕ бынатмӕ цыдыстӕм, уавӕрмӕ кастыстӕм, къамтӕ истам. Фарстатӕ куыд аиуварс кодтой, уымӕ нӕ хъус дардтам. Ацы аз фӕндаггон хӕдзарад Цӕгат Ирыстоны зынгӕ сырӕзт. Бӕрнон комитеты разамонӕг Солиты Тариэлы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы азмӕ нысӕнттыл хорз бакуыстой. Аккаг аргъ сын скодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Фидӕн азмӕ радта амынддзинӕдтӕ, фыццаджыдӕр цӕуыл бакусын хъӕуы, уый фӕбӕрӕг кодта. Последние годы дорожники республики успешно выполняют поставленные перед ними задачи, средства в полной мере и Республиканского дорожного фонда, и федеральные средства по федеральным программам своевременно осваиваются. Республиканские средства были освоены 100% на всей территории нашей республики. А средства федерального бюджета на сегодняшний день это 93% от суммы. Тоже обязуемся к концу года освоить их в полном объеме с качеством работ. 2005 фыццӕгӕм азы дӕр бирӕ фӕндӕгтӕм хъуамӕ базилой. Профилон комитеты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй горӕты уынгты ног аз сцалцӕг кӕндзысты 24 фӕндаггон объекты, сӕ иумӕйаг дӕргъ дыууын километрӕй фылдӕр. Рацараздзысты регионалон фӕндӕгтӕ дӕр. Хыгъды фӕнысан кодтой 22 объекты. Уыдоны иумӕйаг дӕргъ та 70 километрӕй фылдӕр. Афтӕ куы ахӕсса, зӕгъынц комитеты, уӕд Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты ӕгас 1100 километры хӕстӕгдӕр цалдӕр азмӕ сцалцӕг кӕндзысты. Гогаты Марат, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.